Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патӑрьелӗнче пурӑнакан Анатолий Красновшӑн чун йӑпатмӑшӗ купӑс юсасси. Вӑл пуҫтарнӑ музыка инструменчӗсем республикипех саланнӑ. Ҫула тухсан хӳтӗлев хатӗрӗ илме ан манӑр. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑннине ятарлӑ ушкӑнсем тӗрӗслеҫҫӗ. Кӗмӗл хуплашкаллӑ Евангели вак укҫа пысӑкӑш кӑларӑм. Наци вулавӑшӗнче сайра тӗл пулакан 17 000 кӗнеке упранать. Пӗлӗтсен тӗлӗнче ӑшӑ ҫӗр ҫийӗ вара шӑннӑ. Паян синоптиксем республикӑра ҫакӑн пек пулӑм пулассине систернӗччӗ. Кун пекки сайра мар пулин те сахал мар чӑрмавлӑ лару-тӑру кӑларать. Ҫумӑр ҫӑвать, анчах ҫӗр ҫине ӳксенех вӑл шӑнса ларать, ҫавӑнпа та ҫулсем пӑрпа витӗнеҫҫӗ. Ҫавна май ҫула тухакансем шар курман-и, Маргарита Мельникова каласа парать. Шупашкарти Гагарин урамӗнче троллейбуссен электричество пралукӗ пӑр йывӑрӑшне чӑтайман, татӑлса аннӑ. Ҫул ҫинче вӑхӑтлӑха пысӑк чӑрмав сиксе тухнӑ. Троллейбуссем Патрис Лумумба урамӗ тата Спартак стадион чарӑнусем ҫывӑхӗнче чарӑнса ларнӑ. Ҫынсем ҫитес ҫӗре вӑхӑтра ҫитеймен. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсемпе электропралук юсакансем кӑлтӑка кӗске вӑхӑтра сирсе яма пултарнӑ. Транспорт часах хӑй йӗркипех ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва шута илсе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем тротуарсене ятарлӑ хутӑш сапаҫҫӗ, ҫулсене юртан-пӑртан тасатаҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче те ир-ирех пӑрлак ҫулпа ҫыхӑннӑ ларӑва сӑнама пулать. Ҫул якалса кайнӑран транспорта тӑвалла хӑпарма йывӑр. Ҫулҫӳрев патшалӑх инспекцийӗн республикӑри уйрӑмӗ палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ талӑкра ҫеҫ республикӑра 30 синкерлӗ лару-тӑрӑва шута илнӗ, вӗсенчен ҫирӗммӗшӗ тӗп хулара пулнӑ. Аварисен тӗп сӑлтавӗ ҫулсем пӑрлак пулни тата транспорт хуҫисем пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрени. Ҫул ҫӳрев инспекцийӗ водительсене те, ҫуран ҫӳрекенсене те тимлӗ пулмаллине аса илтерет. Водительсем хӑвӑртлӑхпа дистанци пирки манмасан инкеке ҫакланас хӑрушлӑх чакать. Кӑшӑллӑ вирус ҫав-ҫавах лӑпланманни сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑларма ыйтать. Халӑха турттаракан транспортпа ҫула тухсан хӳтлӗх хатӗрӗсӗр май килмест. Пассажирсем, водительсем йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ-и-ха? Ҫакна Чӑваш Енре ятарлӑ ушкӑнсем тӗрӗслеҫҫӗ. Салона маска тӑхӑнмасӑр кӗме юрамасть. Халӗ, кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта, халӑха турттаракан пур транспортра та ҫакӑн пек асӑрхаттару пур. Ҫакӑ та, ҫула тухакансем сыхлӑх йӗркине тытса пынипе пыманнине тӗрӗслекен ушкӑнсем ӗҫлени те, нумай ҫын ҫак мурпа чирлени те маскӑсене ҫумра тытма хистет. Я смотрю, все соблюдают масочный режим, да? Все знают, как необходимо носить маски. Это в первую очередь для вашего здоровья, для здоровья ваших родных и близких. Чарусем кӗртнӗренпе Чӑваш Енре халӑха турттаракан транспорт хуҫисем йӗркене пӑснӑ 86 тӗслӗх шута илнӗ. Ытларах Шупашкарта. Унта 50 акт ҫырнӑ. Канаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Улатӑрпа Тӑвай, Комсомольски районӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче чӑрмав пурри курӑннӑ. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчен халӑха турттаракан транспорт водителӗсене те явап тыттараҫҫӗ. Минтранс сотрудникӗсемпе эпир чылай нумай ӗҫлетпӗр ҫул ҫинче. Машинсене чаратпӑр. Чылайӑшпе водительсем пурте маскӑсемпе ҫӳреҫ. Масочный режима нарушать тумаҫ. Йӗркене пӑссан вара енчӗке ҫӳхетме лекет. Маска режимне пӑснӑшӑн ҫынсене 1 000 тенкӗрен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран, должноҫрисене 10 пинрен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран, усламҫӑсене 30 пинрен пуҫласа 40 000 тенкӗ таран, пӗрлешӳсене 300 000 тенкӗ таран штраф хума пултараҫҫӗ. Ҫак тӳлевсен калӑпӑшне ҫынсене турттаракан ҫӑмӑл машинсен хуҫисем лайӑх пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпах йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Но эпир кашнинче смен тухиччен маска этот маскисене обрабатывать тӑватпӑр. Линие линие тухиччен этот маска кӑна пӗр вӗҫех температура веҫ тӗрӗслесе тӑраҫ пирӗн. А так пассажирсем та маскӑсем та тӑхӑнаҫ. Если пассажирсен маскӑсем ҫук таки эпир предлагаем свои маски. Но обычно пассажирсем пурте маскӑпа лараҫҫӗ. Тем чухлӗ асӑрхаттарсан та саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакансем тупӑнаҫҫех. Акӑ хальхи тӗрӗслевре те унашкаллисем пулчӗҫ. Йӗрке хуралҫисем вӗсем тӗлӗшпе акт ҫырчӗҫ. Малалла суд йышӑну тӑвӗ. Халиччен йӗркене пӑснипе ҫакланнӑ пулсан штрафран пӑрӑнма май килмӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Ирӗк илмесӗр халӑха йышлӑ пухса ирттернӗ мероприятие хутшӑннӑ 24 ҫулхи пикене штрафланӑ. Аса илтеретпӗр, вӑл кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнче иртнӗччӗ. Кун пирки Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтерет. Судра халӗ ҫакӑн йышши ӗҫсем татах пур. Аса илтеретпӗр, митинг, пуху, демонстраци ирттермелли йӗркене пӑснӑшӑн 10 000 тенкӗрен пуҫласа 20 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ е 40 сехет таран ӗҫлеттерме яраҫҫӗ. Административлӑ йӗркене. Тепре пӑснишӗн штраф 150 000 тенкӗрен пуҫласа 300 000 тенкӗ таран ӳсет. Унсӑр пуҫне 30 талӑклӑха арестлеме пултараҫҫӗ. Юлашки ҫак кунсенче тӗрлӗ социаллӑ сетьсенче ачасене вырсарникун 31 январьте уҫӑлса ҫӳреме чӗнеҫҫӗ. Чӑнах та ман ашшӗ-амӑшне те, ачасене те каласа парас килет. Ҫак мероприятине хатӗрленекенсем паянхи кун хӑйсем мероприятине ирттересси пирки заявлени ҫырман. Эпир пӗлмелле, ҫакӑн пек мероприятисем ирттерме паянхи кун саккунлӑ ӗҫ туса ирттермелле. Ҫакӑн пек саккунлӑ ӗҫсем туса ирттермесен мероприятисене ирттерме хушмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мероприятисене, ҫак акцисене хутшӑнакансем хӑйсем пӗлсе тӑмалла. Мӗншӗн тесен паянхи кун административнӑй кодекспа ҫакӑн пек саккунпа килӗштерсе ирттермен мероприятисене хутшӑннӑшӑн тӗрлӗ яваплӑ япаласем пур. Штраф 10 пинтен пуҫласа 20 пинччен тата ӗҫлесси те пур. Ашшӗ-амӑшне ман мӗн тесе каласа парас килет? Ҫак канмалли кунта, 31 январьте, ачасемпе пӗрле усӑллӑ ирттерӗр. Тен, кинона кайса килмелле, театра, музее, тен, спорт учрежденине каймалла. Ҫавӑнпа та ҫак мероприятине кайса тӗрлӗ кайран явап тытиччен, тен, ачасемпе пӗрле усӑллӑ ирттерсе эсир кӑмӑллӑ юлатӑр. Кашни регионӑн уйрӑм паллисем пур. Чӑваш Республикине ахӑртнех тутлӑ конфета, чӑваш тӗррине тата электротехника хатӗрӗсене пула пӗлеҫҫӗ. Пӗрлехи бренд вара хамӑр пирки тата та ытларах каласа пама май парӗччӗ. Манӑн бизнес-центрта ӑна сӳтсе явма дизайнерсемпе художниксем тата тӗрлӗ тытӑмри специалистсем пуҫтарӑнчӗҫ. Бренд чи малтанах ытти регионта тата ют ҫӗршывсенче пурӑнакансене илӗртмелле ятарлӑ паллӑна курсан вӗсене пирӗн республикӑпа ҫыхӑннӑ асаилӳсем ҫуратмалла. Ҫавӑнпа та хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ пӗлекен паллӑсем каймаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсене тӗрлӗ япала ҫине вырнаҫтарма май пултӑр. Тум е апат-ҫимӗҫ урамри объектсем ҫине. Унсӑр пуҫне пӗрре ҫак паллӑна курсан вӑл асра юлмалла. Тепрехинче урӑх тавар ҫинче курсан ҫын тӳрех вӑл Чӑваш Республикинчен пулнине ӑнланса илтӗр. Анчах кирек мӗнле паллӑн та чи малтанах шухӑш пулмалла, палӑртаҫҫӗ ларура. Тата ӑна ҫынсем пӗлсе ҫитиччен темиҫе ҫул иртме пултарать, ҫавӑнпа та малашлӑхри вырӑнне те шута илмелле. Тӑпра йӑтнӑ, вӑрман каснӑ, торф кӑларнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан тыл та фронт евӗрех пулнӑ. Кашни ҫын ҫӗнтерӗве туптанӑ. Вӗсен шутӗнче Муркаш салинчи Вера Павлова та. Вӑл Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Элӗк районӗнчи Питӗшкасси ялӗнче ҫуралнӑ Вера Павлова вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне 16 ҫулта пулнӑ. Шӑпах ҫичӗ класлӑ шкултан вӗренсе тухнӑ. 17 ҫула кайнӑ пикене Етӗрне районне Сӑр юханшывӗ хӗррине окоп чавма янӑ. Тӑван ялтан чылайӑн тухса кайрӑмӑр. Ытларах ман вӑхӑтри хӗрсем, аса илет кинемей. Чартак ялӗнче хваттерте пурӑнма вырнаҫтарнӑ вӗсене. Ирхине тӑраттӑмӑрччӗ те каля апат пӗҫерсе ҫитерсе яратчӗ. Каран каҫхине таврӑнсассӑн кая вут апат пӗҫеретчӗ. Вара кӑмака ҫумне хамӑрӑн йӗпеннӗ ҫи-пуҫсене ҫакса типӗтетпӗр, тӑви ҫӑпатисене типӗтетпӗр. Хӑшӗн вырнаҫманни каран малтан ҫакнисем типсессӗн ҫакса типӗтетчӗҫ. Ҫывӑрма выртассӑн урайне ҫапла сараттӑмӑрччӗ те пӗтӗмпе юнашар выртаттӑмӑрччӗ. Тул ҫутӑлсанах ирех окоп чавма тухса кайнӑ. Кӗркунне кун кӗске пулнипе унпа туллин усӑ курнӑ. Арҫынсем шӑннӑ ҫӗре ломпа такканӑ. Хӗрарӑмсемпе хӗрсем наҫилккапа тӑпра йӑтнӑ. Кашни яла пӗр талӑк нормине виҫсе панӑ. Каҫ пуличчен чавса пӗтермелле пулнӑ. Эпир Кӗпер пекерех аннӑ тӑрӑхра пулса пир ҫумра тӑвалла урӑх яла витсе панӑччӗ. Ҫасан халь шӑна тума шӑтӑк туса кӑмакапа чаваҫ те тар хурса тивретсе сирпӗтсе вакласа тӑватчӗҫ, тӑприне вататчӗҫ. Вара ҫав чухне Пӗр те арҫын пулнӑ, те хӗрарӑм пулнӑ, вӑт ҫавна пӗлмест. Пӗр ҫынна пуҫӗ ҫине тӑпра ӳкет те, вара ҫав ҫын вилнӗ. Эпир кайса курмарӑмӑр, эпир ӗҫлерӗмӗр. Кӑҫатӑ пурин те пулман. Ҫӑпатасем час-часах ҫӗтӗлнӗ. Хваттере таврӑнсан вӗсене тепӗр кун валли юсамалла пулнӑ. Ӑна валли вӑрмана кайса пушӑт каснӑ. Окопсем чавса пӗтерсен вӑрман касма, кайран ҫул тума, Иваново облаҫне торф кӑларма янӑ. Халӗ Вера Никандровна ҫулталӑк ытла Нина хӗрӗ патӗнче Муркаш салинче пурӑнать. Вӑл питӗ вулама юратать. Район хаҫачӗн пӗр номерне те сиктермест тет кинемей. 96 ҫулти кинеми паян та ӗҫсӗр лармасть, ҫыхма юратать. Маншӑн ку чун киленӗҫӗ, пӗлтерет Вера Никандровна. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Чӑваш Республикинчи тӗп вулавӑш кӑҫал 150 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Наци библиотекин фончӗ паян 2 миллион ытла экземплярпа танлашать. Кӗнекесемпе хаҫат-журналсемсӗр пуҫне альбомсем, патентсем, атлассемпе карттӑсем тата ытти хутсем упранаҫҫӗ кунта. Чи пысӑк тата чи пӗчӗк кӗнеке кӗмӗл хуплашкиллӗ Евангели ҫаксене йӑлтах наци вулавӑшӗнче курма май пур. Вӗсем сайра тӗл пулакан кӗнекесен уйрӑмӗнче вырӑн тупнӑ. Вулакансене кирлӗ литературӑпа наци библиотекинче паян 15 уйрӑм тивӗҫтерет. Вӗсенчен пӗри сайра тӗл пулакан кӗнекесен пайӗ. Кунта пурӗ 17 пин документ. 1830-мӗш ҫулччен кӑларнӑ 85 кӗнеке палӑкӗ. Шӑпах ҫак тапхӑрта алӑпа ҫырнӑ кӗнекесене машинӑпа пичетлеме пуҫланӑ. Вӑл шутра чикӗ леш енче кун ҫути курнисем те. Авалхи 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче кӑларнӑ славян чӗлхипе ҫырнӑ сӑран хуплашкаллӑ апостол кунта упранакан чи пысӑк кӗнеке. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Улатӑр тӑрӑхӗнчи чиркӳ ҫыннин шутланнӑ. Вулавӑшра кӗмӗл хуплашкаллӑ евангелисем те, вунӑ тенкӗллӗ вак укҫа пысӑкӑш кӗнекесем те упранаҫҫӗ. Чылайӑшне ятарлӑ картун курапкасенче вырнаҫтарнӑ. Ку ахальтен мар. Кӗнекесем кунашкал чылай ҫул упранаҫҫӗ. Сывлӑш температури пӳлӗмсенче ҫулталӑкӗпех пӗрешкел тытӑнса тӑрать. Вулавӑш ӗҫченӗсем те ку пуянлӑха перчеткепе ҫеҫ тытаҫҫӗ. Кивелнисене те ҫӗнетме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ятарлӑ оборудовани пулӑшнипе кашни страницӑна ҫуса, дезинфекцилесе, юсаса ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Тӗрлӗ меслетсемпе усӑ курса арканса кайнӑ кӗнекесене пуҫтаратпӑр, ҫӗнӗрен ҫӗлетпӗр. Кайран ҫак кӗнекесене юсаса, ҫыпӑҫтарса, ҫӗлесе майлаштарнӑ хыҫҫӑн вӗсене е хӑйӗн тӑван хуплашкипе пӗрле ҫыпӑҫтарса, шала ҫыпӑҫтарса хуратпӑр, вырнаҫтарса е хуплашкине ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Ак ҫак кӗнекене хуплашкине ҫӗнӗрен тунӑ. Тӗнчипе паллӑ ентешӗмӗр чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи кӗнекисем те сайра тӗл пулаканнисен шутӗнче. Вӗсене поэта халалланӑ пӳлӗмре пуҫтарнӑ. Кунта Геннадий Николаевичӑн ал ҫырӑвӗсем те, усӑ курнӑ япалисем те типтерлӗн упранаҫҫӗ. Айхи тӑрӑшнипе эпир Франци, Польша, Венгри, Швеци поэчӗсене чӑвашла вулатпӑр. Ку кӗнекесем те вулавӑш пурлӑхӗ. Патӑрьелте пурӑнакан Анатолий Красновӑн хӑйне евӗрлӗ чун йӑпатмӑшӗ. Вӑл юрӑхсӑра тухнӑ купӑссене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелет. Купӑс шутне маннӑ, манӑн вӗсем вагонӗпех, тет вӑл. Ӑстапа Регина Кубайкина паллашрӗ. Патӑрьелӗнче пурӑнакан Анатолий Краснов пӗччен пурӑнать пулин те тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Чун йӑпатмӑшӗ уншӑн купӑс пулса тӑнӑ. Ҫичӗ ҫултанах ҫак асамлӑ музыка хатӗрӗпе туслашнӑ. Районти культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ май вӑл Пенза облаҫне, Суздале, республикӑри кашни яла ҫитсе курнӑ. Ытларах чӑваш халӑх юррисене, кӗввисене кӑмӑллать. Музыка хатӗрне хисеплемелле, юратмалла, тет ӑста. Температурный режим тытмалла малтан. Пӳртрен сразу ир тухсан выляма юрамасть. Ун ҫине мӗне ку стальной пластинӑсем деформироваться тӑваҫ, сарӑлаҫ, пӗрӗнеҫ вӑл деформаци тӗсӗнче. Ҫав вӑхӑтра тула тухсан сивӗнтӗр вӑл или тултан сивӗ ҫӗртен илсе кӗрсен, пӳрте илсе кӗрсен Ӑшӑнтӑр пӗр ҫур сехет, пӗр сехет. Анатолий Владимировичпа пӗрле вӑй хунӑ ӗҫтешӗсем те ӑна ырӑпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. 20 ҫул ытла районти культура ҫуртӗнче тӑрӑшнӑ вӑл. Анатолий Владимирович ялан пирӗн строгий ҫын пулнӑ. Ҫирӗп ҫын. Унӑн вӑхӑтра яланах пирӗн вун сехетре ансамбль хӗрарӑмсен ансамбльччӗ ӗнтӗ. Вӑхӑтра килсе лармалла занятине. Вӑл пире уншӑн ятлӑччӗ. Ачаран сусӑр пулнӑскере патшалӑх ҫурт туса панӑ, анчах тӗп килне пӑрахман вӑл. Кунта унӑн мастерской халӗ. Кожа айӗнче, клапан айӗнче купкӑсӑр мӗн туса кӑлараҫҫӗ. Ну, купка вӑл пилӗк ҫул тӑма пултарать, те вара саланса каять, те вара кунта айлӑ кожа тухса сирпӗнет. Вара купӑс кӑшкӑрма тытӑнать, мех тытмасть. Вара эп ӑна драп хурса ҫӗнӗрен тасатса Тепӗр хут ҫыпӑҫтарса лартап. Хӑй юсанӑ музыка хатӗрӗсене паллӑ тӑвать маҫтӑр. Ҫапла майпа хӑй ӗҫне те хаклать, музыка инструменчӗн шӑпине те сӑнать. Шуруповертсем, выртсан отверткӑсем. Кунта хам ҫумра, кунта специально приспособить тунӑ. Чупса ҫӳремелле мар, ал айӗнче пурте. Музыка мӗне пур настройка тумалли. Метро те ҫакна. Ҫавӑнпа усӑ куратӑп настройка тунинче. Пӗччен кичем мар тесе йӑпатать хӑйне 63-ри арҫын. Ҫумра мӑрлатса ларакан ҫичӗ кушакӗ уншӑн ача вырӑнӗнче. Ӗҫчен алӑсем ӗҫсӗр тунсӑхламаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Александр Отеков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.